Palju kannatanud rahvas januneb juhi järele, nii nagu külmunud maa vajab päikesekiirt. Rahvas ootab uut korda, mis juhataks meid välja sellest pilkasest patuööst. Nagu ajalugu on meile õpetanud, leidub igale jõule vastujõud. Kaosele järgneb kord, pikale talvele uus kevad. 2003. aasta Riigikogu valimiste eel on õhus tunda kevade eelaindust. Horisondi kohal kõmiseb kõu. Äraostmatud ratsanikud on kohal, et peksta hoorad ja rahavahetajad templist välja. Uus poliitiline jõud, Res Publica, ühendab endas noorte meeste sõjakuse ja moraalse puhtuse ning vanade meeste elutarkuse. See rusikas peab lööma korra majja ja andma rahvale tagasi tema eneseuhkuse. Esto TV moodustab Jäägrikompanii jõu ja korra toetuseks. Vali jõud ja kord! Vali sõltumatu Jäägrikompanii! Meie töö ei olnud asjatu. Rahvas tegi oma õiglase valiku. Uus juht on sündinud ja rahvas nägi, et see on hea. Palju õnne, härra Parts. Olete fantastilise töö teinud. Jäägrikompanii, sa kummardad teie.